ini saya sambil ada tiga Pak. Sama. ini saya sambil Ada tiga Pak. Sama. Mari mungkin gimana? Kenapa nggak betul nama sukan resep? cuman harusnya ini dapat oksigen gitu. Itu kan sesak nafas. Kemarin kan minta. Tapi saya ini kayaknya Yang ini kita juga belum ada namanya. Terus bapaknya itu sesak nafas itu. Iya, sesak nafas. Yang panas itu enggak? Untuk oksigen belum ini. Kondisi Kabupaten Sragen? Ya Kabupaten Sragen istilahnya ya ini selalu kita mencari. Kita mencari supaya terpenuhi kebutuhan kita. Ketersediaannya di mana Pak? Kalau Sragen biasanya kan berbeda Pak Samator atau gitu. Samator dan beberapa agen lainnya. Ada keterlambatan pengiriman Pak? Bukan Dari permintaan misalnya. bukan keselamatan itu tapi ya di Batang dari Batam kalau nggak salah. Di Suwadi. Kalau oksigen memang saat ini memang bukan masalahnya bukan Sragen Jawa Tengah tapi nasional. Pak dokter, ini angka kematian di RSUD cukup tinggi, terutama yang antrian ke ICU karena kondisinya buruk pasiennya. Ini karena faktor apa dok? Ya mungkin yang salah satunya yang isoman, mungkin dia tidak memberitahu kita cuma sendiri, tahu-tahu kondisinya sudah perburukan baru dia ke rumah sakit itu kan, jadi perlu ICU. Jadi kalau makanya sebenarnya kalau isolasi mandiri harusnya atau dia antigen positif segera memberitahu kita, atau paling tidak mungkin isolasi di tempat dan seperti itu. Jadi nanti biar ada Antisipasi. ada kondisi misalnya dari tanpa gejala menjadi gejala ringan menjadi gejala sedang itu segera diketahui. Akhir-akhir ini tinggi Pak ya kematiannya Pak? 2-3 hari ini agak ya. Kita diinfus di rumah, tugasnya nggak mau, itu salah nggak sih kalau misalnya infus di rumah dalam situasi darurat seperti ini? Ya masanya ini kita terutama petugas itu kalau mengikuti di rumah kan masalahnya tidak fasilitas kesehatan ya, resikonya kan besar ya. Secara aturan memang nggak boleh, Aturan nggak boleh. tapi di situasi darurat seperti ini rumah sakit penuh, klinik juga nggak mau merawat, itu kan boleh ya Pak? Kalau bisa jangan. Bisa saja. Ya. Karena mesake sing nimbus nanti. Ya, kalau kan kita nggak tahu dia itu ini posisinya seperti apa. Kalau nimbus di rumah berarti kan nggak dalam kondisi infus dia nggak ditunggu nih. Gitu. Itu memang harus ditunggu terus. Ya namanya kenapa ada klinik, ada rumah sakit, dia kalau infus berarti kan ada yang nungguin, walaupun tidak ditunggu ini tapi kan paling enggak ada nestationnya ke sana.